오늘 줌 미팅에는 저희 강사님이 김지영 로얄 마스터님인데요. Bugün bize eğitim verecek kişi Real Master Kim Jiyeon. 네, 김지영 로얄 마스터님은 그 전에 피아노 학원 선생님이셨어요, 원장님. 네, 제가 알기로 그렇거든요. Hı. Normalde bir önceki mesleği ise piyano batçı. 그냥 Piyano öğreten yani bir kursta piyano öğretmeniymiş. 네, 그래서 어떻게 하시다가 또 이렇게 그 애터미 사업을 하시게 된 건지 사실 저도 되게 궁금했는데 오늘 줌 미팅 참여하신 여러분들 한번 잘 들어보시고 한국인 사업자가 어떻게 또 비전을 느끼고 또 애터미 사업을 시작하시고 또 하셨는지 잘 들어보시면 좋을 것 같아요. Mesleği farklı olan bir kişinin yani çok farklı olan birinin Atomi'ye başlayıp bu kadar nasıl başarılı olduğunu ben de çok merak ediyorum. O yüzden bu eğitimde sizler de bunu dinleyerek kendinize notlar alabilirsiniz. 그러면은 김지영 로얄 마스터님 나와주세요. 네, 안녕하세요. 반갑습니다. 로얄마스터 김지영입니다. Herkese merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Ben Royal Master Kim Jiyeon. 네, 오늘 제가 이 줌 미팅 들어오기 전에 조금 많이 설레었던 것 같아요. Zoom toplantısına girmeden önce çok heyecanlanmıştım. 왜냐하면 저는 한국에서 강의를 지금 많이 하고 있는데 사실은 외국인을 상대로 이렇게 통역 강의를 하는 게 오늘 처음이에요. Normalde Kore'de çok fazla hani sahneye çıkıp eğitim veren biriyim ama böyle yabancı bir grubun önünde bir çevirmenle ilk defa bir eğitim vereceğim. 네, 그래서 말이 자연스럽지 않을까 봐 걱정도 많이 하고 또 해야 될 말들이 생각이 나지 않을까 봐 그런 생각도 했지만 또 많은 분들을 만날 생각에 기대도 많이 했던 것 같습니다. Bu yüzden belki konuşmam doğal olmaz ya da söyleyecek şeyleri söyleyemeyebilirim diye düşündüğümden dolayı çok endişe ettim. Yani çok tedirgindim. Bu yüzden hani sizlerin önünde biraz daha rahat olmayı umuyorum. 네, 아까 소개해 주신 것처럼 저는 원래 아이들에게 피아노를 가르치는 선생님이었어요. Biraz önce tanıtıldığı gibi ben yani çocuklara piyano öğreten bir öğretmendim. 네, 어렸을 때부터 한 길로만 피아노를 배우고 가르치는 일만 했던 제가 어떻게 애터미를 하게 됐는지 오늘 여러분들에게 소개해 보려고 합니다. Küçüklüğümden beri sadece piyano öğrenmiş, tek dalda ilerlemiş. Birinin hani sadece öğretmen olmuş birinin nasıl atomiye başladığını anlatacağım. 네, 재미가 있을지는 모르겠지만 재밌게 들어주시면 감사하겠습니다. Çok eğlenceli bir hikaye olur mu bilmiyorum ama en azından eğlenerek dinleyin. 네, 저는 그 비교적 좀 빠른 나이에 결혼을 했어요. 23살에 결혼을 했습니다. Ben erken yaşta 23 yaşında evlendim. 아이들을 개인 레슨으로 계속해서 가르치고 있었어요. Bu yüzden çocuklara da yine internetten öğretmeye devam ettim. 결혼을 해서 아들 둘을 낳고 키우다 보니까 제가 개인 레슨을 하는 데 있어서 좀 불편함이 있더라고요. Ama çocuklarım hani büyümeye başladıktan sonra da hani rahatlayacağımı düşünmüştüm ama yine eğitim vermek, piyano öğretmek için hani bu meşgul olmak çok zordu. 그래서 작은 아이를 낳고 학원을 개원하게 됐습니다. Bu yüzden çocuğumu doğurduktan sonra da hani ilk çocuğumu doğurduktan sonra da artık buna bir ara vermeye başladım. 네, 그때 제가 학원을 개원했던 그 장소 바로 맞은편에 지금의 스폰서인 배경아 단장님이 피부관리실을 하고 계셨어요. 다시 말씀 주세요. 좀 네, 당장님 뭉쳤어요, 인턴십. 네네. 지금 제가 피아노 학원 차렸을 때 그 바로 맞은편에 지금 저의 스폰서이신 배경아 단장님이 피부관리실을 운영하고 계셨어요. Daha sonra kendi piyano kursumu açarsam daha rahat olacağını düşündüğümden dolayı kendi kursumu açtım. Tam açtığım piyano kursunun yanında benim sponsorum orada bir güzellik merkezi yönetiyordu. 네, 저희는 꽤 오랜 시간을 같이 이웃 사촌처럼 잘 지내고 있었습니다. O yüzden uzun zaman boyunca bir komşu olarak çok iyi geçindik. 제가 피아노 학원을 운영한 지 한 4, 5년 정도 지나고 나서 배경아 단장님이 그때 저한테 선생님, 애터미 알아? 이렇게 물어보셨어요. Bir kursu açtıktan 4-5 yıl geçti. Daha sonrasında şu an Kron Master olan Penyona bana gelip hiç işte öğretmenim hiç Atomi'yi duydun mu dedi.
그때 저에게 애터미 치약과 칫솔을 주시면서 이거 한번 써볼래? 이렇게 말씀하시더라고요. Sonra bana bir diş macunu ve diş fırçasını verip bunu bir kez kullanır mısın dedi. 네, 저는 평소에 저희 스폰서님하고 신뢰관계가 있다 보니까 제가 별 의심 없이 그 제품을 받아서 써보기 시작했습니다. Tabii ki uzun zaman geçirdiğimizden dolayı ona çok fazla güvendiğimden dolayı verdiği ürünü hemen kullandım. 치약 칫솔뿐만 아니라 또 각종 영양제, 화장품 등등 애터미에서 그 소비하는 제품들이 하나하나씩 늘어나기 시작했어요. Sadece o zamandan sonra sadece diş macunu ve diş fırçasıyla kalmayıp kozmetik, gıda takviyeleri derken Atomi'deki ürünlerin neredeyse hepsini kullanmaya başladım. 다른 무엇보다 가격과 제품에 대한 만족도가 되게 컸던 것 같습니다. O zaman şu ana kadar kullandığım ürünlere ve fiyata göre gerçekten Atomi kullandığımda tatmin olduğumu hatırlıyorum. 네, 그렇지만 제가 애터미를 사업으로 해야 되겠다는 생각은 전혀 하지 않았어요. Tabii ki böyle düşünmemin yanı sıra Atomi denen bu işi yapmalıyım diye bir an bile olsun düşünmedim. 왜냐하면 저는 어렸을 때부터 다른 직업을 갖는다는 생각을 한 번도 해본 적이 없기 때문이에요. Bunun sebebi ise çocukluğumdan beri sadece tek bir mesleği düşünmem ve başka bir meslek yapacağıma inanmamamdan dolayıydı. 그리고 제가 애터미 제품을 전달받았을 당시에 한국 나이로 38살이었는데 그때 아이들 가리키는 게 제일 재미있었던 때 같아요. Ben de Atomi'yi öğrendiğimde o sıralarda, öğrendiğim yaşlarda 30'lu yaşlardaydım ve bu sıralar aslında çocuklara bir şeyler öğretmek için çok eğlenceli bir yaş. 그런데 애터미 제품을 쓰다 보니까 어, 지금의 스폰서이신 임지연 단장님, 정덕문 단장님하고도 인간 관계가 생기기 시작했어요. Tabii ama bu süreç boyunca da Atomi ürünlerini kullanmaya devam ettiği için şu an Chromaster Chonlongmun ve Chromaster Pegona ile böyle insan ilişkim çok fazla ilerledi. 저는 사업을 해야 되겠다는 생각을 하지는 않았지만 그분들이 사업을 하시는 모습을 가까이서 볼 수 있었어요. O zaman ben de bu işi yapmalıyım diye düşündüğüm an olmadı ama onların nasıl iş yaptıklarını her an görüyordum. 왜냐하면 그 당시에 백영하 단장님이 운영하던 피부관리실에서 사람들이 제품을 많이 구매했기 때문에 저희 스폰서님들이 자주 오셔서 제품에 대해서도 설명하시고 사업에 대해서도 가이드를 해주셨습니다. Çünkü o zaman benim direkt kursum yanında açık olan Pegona'nın güzellik merkezinde hem çok fazla ürün almak için gelen insanlar oluyordu. Bazen bazı sponsorlar gelip insanlara eğitim veriyorlardı. 그리고 아까 정영우 본부장님이 얘기하신 것처럼 그 석세스 아카데미 있죠? 석세스 아카데미에도 초대를 하시더라고요. Daha sonrasında ise biraz önce Jun'un söylediği gibi Success Akademiler var. Beni de oraya davet ettiler. 그냥 별 의심 없이, 그다음에 부담 없이 저희 스폰서님들과 함께 석세스 아카데미에 한번 참여해 보게 되었어요. O yüzden herhangi bir şüphe duymadan, böyle kötü bir şey de hissetmeden sponsorumla beraber oraya katıldım. 어떤 큰 꿈이 있어서 그런 게 아니라 단순한 호기심이었던 것 같아요. O yüzden tabii ki orada hani çok böyle bir umudum olmasa da arada böyle hissettiğim küçük püf noktalar çıktı. 그리고 또 중요한 거는 그 당시에 백영하 단장님이 세미나에 혼자 가기 너무 낯설다고 하셔가지고 꼭 같이 가달라고 하셨어요. O zaman zaten beni davet eden şu an Chrome Master Penyon'a seminere gitmek, tek başına gitmek çok kötü hissettiriyor. O yüzden ben de mutlaka gel dedi. 그래서 스폰서를 혼자 보낼 수가 없어서 제가 같이 운전을 하고 석세스 아카데미에 참여했던 기억이 납니다. Tabii ki böyle dedikten sonra bir sponsorun tek başına göndermeye yüreğim el vermediğinden dolayı arabayı sürüp o beraber o seminere katıldık. 네, 세미나에 반복적으로 참여하면서 애터미에 대한 회사에 대한 신뢰, 제품에 대한 신뢰는 점점 더 높아져만 갔습니다. Ondan sonra Success Akademilere ve seminerlere düzenli katıldığımdan dolayı şirkete olan güvenim ve ürüne olan güvenim arttı. 그럼에도 불구하고 저는 여전히 이거를 사업으로 할 수 있다고 생각해 본 적이 없었습니다. Ama şu an bir de düşündüğümde o anlar hani izlesem bile hiç bu işi yapmam gerekiyor diye düşünmedim. 그런데 제가 저희 스폰서님들과 가까이에서 지내다 보니까 한 2년이라는 시간이 흘렀을 때 이분들이 굉장히 멤버십이 많이 성장했다는 거를 제가 느낄 수 있게 됐어요.
Hani ben bu işe ilgi duymadım ama benim şu anki sponsorumla beraber aynı yerde olduk. Yani yakın ilişkide olduğumuzdan dolayı 2 yıl gibi bir sürede onların grubunun çok fazla büyüdüğünü ve gerçekten başarılı olacaklarını hissettim. 사람들이 애터미가 되는 사업이니까 한번 해봐. 이렇게 해가지고 제가 관심을 가진 것이 아니라 저는 2년이라는 시간 동안 저희 스폰서들이 애터미에서 어떻게 성장을 하는지를 보게 됐어요. O yüzden insanların Atomi çok güzel bir iş, bunu bir kez yap diye söyledikleri laflarla değil de gerçekten iki insanın gözlerimin önünde 2 yıl gibi bir sürede ne kadar başarılı olduğunu gördüğüm için direkt aslında böyle ilgi duymaya başladım. 예, 누군가의 얘기를 듣고 제가 애터미를 한 것이 아니라 시간 속에서 제가 애터미를 스스로 보게 된 거예요. Yani birilerinin söylediği lafları dinleyerek değil de zaman içerisinde kendi gözlerimle bir şeyleri görerek aslında başlamış oldum. 그래서 제가 제 나이 40살에 애터미 사업을 진짜 저도 한번 해봐야 되겠다라고 결단을 하게 됩니다. O yüzden 40 yaşına gelince de ben de Atomi'yi yapmam gerekiyor diye düşündüm. 제가 애터미 사업이 진행되는 걸 봤을 때 한 개인의 능력보다 이것은 시스템의 힘이라는 거를 제가 이미 알게 됐어요. Çünkü zaten 2 yıl boyunca gözlemlediğim için bu başarının kişisel bir yeteneğe bağlı olmadığını, sistem zaten başarıyı gerektirdiğini onaylamıştım. 만약에 제가 누군가한테 제품을 많이 권유하거나 사람을 많이 가입시킬 수 있는 그런 능력이 있다고 생각을 해서 이 사업을 했다면 저는 아마 성공하지 못했을 겁니다. Tabii ki bu işin birilerine sürekli iyi bir şekilde ürünleri tanıtmak ya da bir anda çok fazla üye yapmak gibi yetenekleri gerektirdiğini düşünseydim zaten ben de bu işi seçmezdim. 오히려 물건을 팔 수 있는 능력도 없고 주변에 사람도 없었기 때문에 저는 오로지 시스템밖에 믿을 게 없었습니다. Bu yüzden ben ürünü satabilme yeteneğim olmadığı ve çevremde fazla insan olmadığı için sadece sisteme güvenmekten başka bir şey yapmadım. 그리고 가장 중요한 거는 이미 이 사업에서 성공한 저희 스폰서님들이 저를 안내해주고 있다는 거였어요. Ama burada en önemli olan şey ise zaten Atomi'de başarılı olmuş sponsorlarımın bana sürekli rehberlik etmesiydi. 제가 회사를 믿고 제품을 믿고 또 스폰서들을 믿으면 얼마든지 해낼 수 있다고 생각했습니다. Çünkü şirkete güvenirsem, ürünlere güvenirsem ve sponsorlara güvenirsem bunları yaptığım süre boyunca her şeyi başarabilirim dedim. 그래서 저는 지금 애터미 사업을 한 지가 6년 반 정도 흘렀어요. O yüzden şu an Atomi işine başlayalı 6,5 yıl kadar oluyor. 현재 애터미에서 로열 마스터이고 리더스 클럽에 속해 있습니다. Şu an Atomi'de Royal Master'ım ve Lider Club üyesiyim. 시간이 지나서 되돌이켜 보니까 정말 애터미가 대단하다라는 생각밖에 안 들어요. Zaman geçtikçe, deneyimledikçe gerçekten Atomi mükemmelden başka bir şey düşünmüyorum. 오늘 제가 애터미에서 로얄 마스터까지 올 수 있었던 세 가지 원칙을 한번 얘기해 보고자 합니다. Benim Atomi içerisinde Royal Master seviyesine kadar gelmemi sağlayan 3 ilkeyi sizle paylaşacağım. 네, 첫 번째는 애용입니다. İlk olarak ürünleri severek kullanmak. 네, 여러분들도 애터미 제품 좋아하시죠? Siz de Atomi ürünlerini seviyorsunuzdur. 네, 어떤 제품 좋아하세요? Hangi ürünleri daha çok seviyorsunuz diye. 저는 요새 특별하게 좋아지는 제품이 있습니다. Benim bugünlerde çok yani ayrı bir şekilde sevdiğim bir ürün var. 그것은 바로 차전자피예요. Bu şu an Psyllium Husk var ya, karnıyarık otu. 네, 어. 터키에도 차전자피가 팔리고 있는 걸로 알고 있습니다. Türkiye'de de bu ürünün satıldığını biliyorum. 이번에 한국에서는 차전자피가 리뉴얼이 되었는데요. 하루에 세 번을 먹게 되어 있어요. Şu an Kore'de Psyllium Husk çok ünlendi. O yüzden ben günde 3 tane tüketiyorum. 아침, 점심, 저녁으로 먹는데 차전자피를 꾸준하게 규칙적으로 먹다 보니까 몸이 가벼워지는 걸 느낄 수가 있어요. Sabahleyin, öğlen ve akşam tüketiyorum ve bunu düzenli tükettiğimde gördüğüm, hani hissettiğim şey vücudumun hafiflemesi. 실제로 많은 분들이 해모임과 차전자피를 같이 드시면서 건강을 많이 챙기시더라고요. Ama bazı kişiler hemoimle beraber karnıyarık otunu tükettiklerinde çok daha sağlıklı hissettiklerini söylüyor. 네, 아직 접해보지 않은 분들이 계시다면 오늘 한번 차전자피를 구매해서 드셔보시기를 제가 권하겠습니다. Hala karnıyarık otu tüketmemiş kişiler varsa bugün mutlaka alıp kullanmayı deneyin. 제품에 대해서 효과를 보다 보니까 사람들한테 자신 있게 얘기할 수 있게 됐어요.
Ürünleri kullandığımdan dolayı bir duygu oluştuğu için insanlara çok daha özgüvenli bir şekilde bunu anlatabildim. 만약에 제가 경험해보지 않은 제품들을 사람들한테 권한다면 아마 저는 굉장히 어색하고 부자연스러웠을 것 같아요. Ama hiç kullanmadığım ürünleri insanlara tanıtmak zorunda kalsaydım çok garip duracaktı. Ben de zaten çok kötü hissedecektim. 그리고 사람들이 제가 하는 말을 믿지 않았겠죠. Tabii ki insanlar da benim söylediklerime inanmayacaklardı. 우리가 무언가가 좋다라고 이야기할 때 내가 진짜 좋아서 좋다라고 이야기하는 것과 가짜로 누군가를 물건을 사게 하기 위해서 이거 좋아요 하는 거하고는 아주 많은 차이가 있다고 생각합니다. Normal bir şey tanıttığınızda, bir şeyi aslında övdüğünüzde, sizi kullandığınızda söylediğiniz o, ürünün yorumuyla sadece onun iyi olduğunu bildiğiniz, başkalarının kullandıklarını duyduğunuzda söylediğiniz laf arasında dağlar kadar fark var. 네, 우리가 애터미에서 성공을 하려면 제품을 사랑해야 되는 게 1번이라고 생각합니다. O yüzden Atomi'de başarılı olmak istiyorsanız ürünleri sevmeniz ilk şart. 네, 두 번째는 미팅입니다. Daha sonrasında toplantılar. 네, 미팅에는 개인 미팅이 있을 수 있고 또 팀 미팅이 있을 수 있겠죠. Tabii ki toplantılar arasında kişisel toplantılar ve grup toplantıları olabilir. 네, 우리가 이 사업을 할 때 혼자서 하는 일이 아니기 때문에 우리가 함께 어떠한 방법으로 이 사업을 진행을 해야 될지 사람들과 모여서 의논하고 이야기하고 방향을 설정하는 그런 미팅은 반드시 필요합니다. Tabii ki bu işi yaptığımız süre boyunca nasıl ilerleyeceğimizi, hangi stratejiyi izleyeceğimizi ve insanlarla beraber hani nasıl bir planımız olacağını bunları planlamak için toplantılar gerekli. 그리고 내가 애터미에서 좋은 사업자가 되기 위해서 스폰서의 안내를 개인적으로 받기도 해야 돼요. Ve tabii ki ben Atomi içerisinde başarılı olmak istiyorsam kişisel olarak da sponsorumla böyle danışmanlık içerisinde olmalıyım. 이런 미팅을 게으르게 하시지 않는다면 다 여러분들이 모두가 애터미에서 성공할 수 있는 방법을 찾을 수 있다고 생각합니다. Yani böyle toplantıları kaçırmadığınızda siz de Atomi içerisinde başarılı olabileceğiniz noktaları bulabilirsiniz. 네, 마지막으로 세 번째는 뭐냐면 세미나입니다. Daha sonrasında üçüncü olan seminerler. 세미나는 시스템이라고 이야기할 수도 있습니다. Seminerleri sistem olarak da düşünebilirsiniz. 저는 이 세 가지 중에 가장 중요한 거를 꼽으라고 이야기를 한다면 이 세미나를 이야기하고 싶어요. Bu üçü arasında en önemli madde ne diye sorarsanız bunların seminer olduğunu düşünüyorum. 네, 왜냐하면 이 세미나가 있었기 때문에 여러분들도 애터미 사업을 지금 할 수 있는 겁니다. Çünkü bu niye böyle derseniz de seminerler olduğu için siz bu Atomi işini bu şekilde yönetiyorsunuz. 네, 전 세계가 애터미는 전 세계가 연결이 되어 있습니다. Şu an Atomi dünya her yerine bağlanabilirsiniz. 전 세계에서 지금 세미나가 열리고 있고 우리는 어디에서든지 그 세미나에 참여할 수 있습니다. Dünyanın yani Atomi'nin açık olduğu ülkelerin hepsinde seminerler düzenleniyor ve siz de istediğiniz seminere istediğiniz şekilde katılabilirsiniz. 내가 그 세미나에 참여를 하다 보면 나를 따라서 참여하는 사람들이 생기게 됩니다. Ben bu seminerlere uyarak onlara katıldığımda artık beni de takip eden ve ona katılan kişiler ortaya çıkacak. 처음에 나 혼자 참여할 때는 세미나의 힘을 느낄 수가 없어요. Tabii ki ben ilk başta katıldığımda seminerin gücünü hissetmeyebilirim. 그래서 때로는 내가 여기를 왜 가야 되는지를 고민할 때도 있었던 것 같아요. O yüzden tek başıma orada olduğumda ben neden buradayım diye düşünüp endişe de edebilirsiniz. 같이 다닐 사람이 없으면 혼자라도 다녀야 됩니다. Eğer beraber gideceğiniz kimse yoksa tek başınıza olsanız da gitmelisiniz. 누군가가 나와 같이 다닐 사람이 생겨서 내가 세미나를 간다고 생각을 하면 그 사람은 영원히 생기지 않을 거예요. 다시 말씀 주세요, 네, 정답님. 누군가가 나를 따라올 사람이 있다고 생각을 해서 따라올 사람이 있을 때 내가 세미나를 간다고 생각하면 그 사람은 영원히 생기지 않을 거예요. Birinin mutlaka benimle gelmesini yani kendinize gelmesini bekler. Tek başınıza seminere gitmezseniz zaten sizi hiç takip eden ve size gelen insanlar ortaya çıkmayacaktır. 저의 경험상 사람들이 따라올 때는 내가 그 자리에 있는 모습을 봐야 따라오더라고요. Çünkü o başka insanlar sizin o seminerlerde olduğunuz o görüntüyü görmeliler ki sizleri takip edebilmek için bir sebepleri çıksın. 그리고 규칙적으로 세미나에 참여하지 않는 사업자를 보통의 사람들이 신뢰하지 않아요. Ve düzenli olarak böyle seminerlere katılmayan kişiye
Yani girişimciye insanlar genelde güvenmiyor. 여러분 모두 애터미 아이디가 있으시죠? Hepinizin Atomi ID'si var. 자기 개인한테 주어진 쇼핑몰이라고 보시면 됩니다. Bu ID'leri size verilen bir alışveriş sitesi olarak düşünebilirsiniz. 우리는 이 쇼핑몰을 연결하고 연결하는 사업입니다. Bizim bir işimiz bu online siteyi bağlantı ve bağlantıları kullanarak çoğaltmak. 네, 이것을 네트워크라고 이야기하죠. Bu da network olarak söyleniyor. 네. 근데 뭔지를 알아야, 애터미가 어떤 건지를 알아야 연결을 할 수 있는 힘이 생기겠죠? Ama Atomi'nin ne olduğunu bilmelisiniz ki insanları bağlayacak gücünüz olsun. 사람들이 애터미에 대해서 잘 모르기 때문에 연결할 수 있는 힘이 약한 겁니다. İnsanlar Atomi'ye karşı çok fazla şey bilmedikleri için bağlantı yaparken çok güçsüz oluyorlar. 애터미 시스템에 참여하는 횟수만큼 그 힘이 생긴다고 보시면 될 것 같아요. Yani sizin seminerlere davet ettiğiniz kişi sayısı kadar gücünüz olduğunu düşünebilirsiniz. 실제로 저는 판매사 때보다 지금 훨씬 더 사람들을 많이 연결시키고 있어요. Tabii ki ben şu an hani Sales olduğum ana nazaran şu an çok daha fazla insanla tanışıp hani üye yapmaya çalışıyorum. Onları bağlamaya çalışıyorum. 그 이유는 제가 꾸준히 세미나에 참여했기 때문입니다. Bunun sebebi ise sürekli olarak ve düzenli seminerlere katıldığım için. 갈 수 있을 때 가고 갈 수 없다고 생각했을 때 안 가는 걸 선택했더라면 저로부터 많은 사람들이 연결되지 않았을 거예요. 어, Katılmak istediğimde katılıp bu katılmak istemediğim 끊겨요? 오빠 아니, 끊겨? 예. 저는 괜찮은데요. Katı- 네. 네. Katılmak istediğimde katılıp katılmak istemediğimde katılmazsam insanlar zaten bu düzensiz hareketlerimi görecek ve beni takip etmedikleri için de bir bağlantı oluşmayacaktır. 애터미 사업은 기간을 길게 잡고 하는 사업이 아닙니다. Atomi sizin uzun yıllar boyunca yapacağınız uzun bir iş değil. 여러분에게 한번 제안하고 싶어요. 2, 3년 동안만 몰입해서 애터미에 집중하시라고 말씀드리고 싶습니다. O yüzden size söylemek istediğim tek şey 2-3 yıl boyunca kafanızı iyi bir şekilde Atomi için yorun. 그렇게 되면 여러분들이 생각하신 것보다 훨씬 더 좋은 사업의 결과물을 얻으실 수 있으실 거예요. İşte o zaman sizin düşündüğünüzden çok daha büyük ve güzel sonuçlar elde edeceksiniz. 애터미가 글로벌 사업인 거는 다 아시죠? Atomi'nin global bir iş olduğunu hepiniz biliyorsunuz. 네, 여러분들로부터 연결이 되어서 시작을 해서 한국 사람도 연결이 되고 중국 사람도 연결이 되고 유럽 사람도 연결이 되고 쭉 연결이 된다는 거를 한번 상상해 보세요. Sizin bu işe başladıktan sonra işiniz ilerlediğinde Çin'den bulunan bir grubun da, yani Çin'de bulunan insanların da sizin alt ekibinizde olduğunu, Avrupa'da olan insanların da sizin alt ekibinizde olduğunu bir hayal edin. 저도 오늘 여기에 계신 분들은 저와 같은 팀은 아니지만 사실 저와 같은 스폰서를 둔 라인이라고 볼 수 있습니다. Yani şu an hani bu toplantıya katılan sizler benim ekibimde yer almıyorsunuz ama sizin sponsorunuzla benim de aynı ekipte olduğumu düşünebilirsiniz. 그런데 제가 애터미를 하면서 터키 분들에게 애터미를 설명하는 일이 있을 거라고는 생각을 해본 적이 없어요. 한 번도. Ben de Atomi yapmasaydım Türk bir gruba Atomi'yi anlatacağımı hiç hayal edemezdim. 애터미를 포기하지 않고 꾸준히 열심히 하다 보니까 제가 상상하지 못했던 재밌는 일들이 많이 벌어집니다. Atomi'yi yaparken vazgeçmeyip düzenli olarak devam ettiğinizde hayal bile edemeyeceğiniz güzel şeyler ortaya çıkıyor. 네, 여러분들 제가 그 터키에 쇼핑몰을 한번 들어가 봤는데 한국보다는 제품이 훨씬 적은 숫자가 있더라고요. Ben bir Türk online alışveriş sitesine girip biraz inceledim. Biraz karşılaştırdıktan sonra gerçekten Atomi'ye nazaran hani Atomi ile karşılaştırılmayacak düzeydeydi. 한국에는 훨씬 더 많은 제품들이 나와 있어요. Tabii ki Kore'de şu an çok daha fazla çeşit var. 그런데 한국에서 이 많은 제품들을 가지고도 이 사업이 너무 어렵다고 못하겠다고 이야기하는 사람들이 너무 많습니다. Atomi alışveriş sitesinde şu an size göre az ürün olabilir ama Kore'de o kadar fazla ürünle 제품 bile 가질 işin 수, o kadar 네. fazla ürünle bile işin yapılamayacağını, çok zor olduğunu düşünen çok fazla insan var. 제품 가짓 수는 좀 부족하지만 터키에서 누구보다도 더 활발하게 사업하시는 분들이 있는 걸로 알고 있습니다.
Tabii ki şu an Türkiye'de ürün skalası az olabilir ama bazı kişilerin diğerlerine nazaran çok daha böyle aktif bir şekilde bu işi yaptığını biliyorum. 네, 환경이나 조건은 중요하지 않습니다. Bu yüzden ürün skalasının çok olması bir şart değil. 네, 환경이나 조건을 넘어서는 나의 의지가 더 중요하다고 생각합니다. Yani ürün çeşitliliğinden daha çok sizin olduğunuz sorumlu, yani sizin sahip olduğunuz sorumluluk bilinci ve yapma isteği çok çok daha önemli. 애터미는 누구나 시스템에 딱 붙어 있으면 누구나 성공할 수 있습니다. Bu yüzden Atomi sistemine kim olursa olsun sadık kaldığında başarılı olabilir. 제가 처음에 단순한 호기심으로 참여했던 석세스 아카데미를 통해서 애터미를 알았듯이 오늘 여기 계신 분들도 이번에 열리는 석세스 아카데미에 꼭 다 참여하시기를 저도 권해드리고 싶습니다. Benim sadece öylesine katıldığım bir Success Akademi'de Atomi'yi öğrenip buralara geldiğim gibi siz de bu seferki Success Akademi'de yanınıza götürdüğünüz birkaç kişiyle aynı etkiyi bırakabilirsiniz. 네, 제가 여러분들께 꼭 드리고 싶은 말씀이 있어요. Bu yüzden sizlere mutlaka söylemek istediğim bir şey var. 제가 지금 이렇게 들어와서 보니까 나이도 다 다양한 것 같고 성별도 다양한 것 같고 또 우리는 생김새도 다 다양하고 전부 다 동일한 환경이 아니라 다양한 환경 속에 있다는 것을 제가 볼 수 있습니다. Şu an toplantıya katılan sizler arasında da yaş aralığı farklı olan kişiler de, cinsiyeti farklı olan kişiler de var. Mümkün mertebe bence bulunduğu toplumda farklı olan kişiler var ve hepimiz aynı değiliz. 네, 누군가는 자기에게 주어진 환경 속에서 꿈을 가지고 있는 사람들이 있을 테고 어떤 사람들은 꿈을 잃어버린 채로 그냥 하루하루 살고 있는 사람들도 있을 거예요. Bulunduğu ortama bağlı olarak hayalleri olan kişiler de vardır ama yaşanmışlıkları yüzünden hiç hayal kurmayan, günü öylesine yaşayan kişiler de vardır. 애터미를 만난 우리는 어떠한 환경 속에서도 어떠한 조건 속에서도 꿈을 가질 수 있다고 생각합니다. Ama atomi yapan bizler için hangi ortamda bulunursak bulunalım bir hayale sahip olduğumuzu biliyorum. 저는 피아노 선생님이 돼서 아이들을 잘 가르치는 게 꿈이었어요. Ben piyano öğretmeni olup çocuklara piyano öğretmek hayalimdi. 그리고 20년이라는 시간 동안 열심히 아이들을 가르쳤습니다. Bu yüzden 20 yıl gibi uzun bir sürede sadece çocuklara piyano öğrettim. 30대 중반 정도 됐을 때 제가 하고 싶은 것들은 사실 다 이루게 되더라고요. Ama 30'uma geldiğimde yapmak istediğim her şeyi kaybetmiş gibi hissediyordum. 그런데 제가 30대 중반이 돼서 전 세계적으로 유명한 피아니스트가 될 수는 없는 일이에요. Ama zaten 30'uma geldikten sonra da dünyada ünlü böyle bir piyanist olamazdım. 그거는 제 능력을 벗어나는 일이더라고요. Bu da benim artık yeteneğimi bıraktığım bir işti. 우리는 보통 자기의 능력만큼 살아가게 됩니다. Normalde insan kendi kişisel yeteneği kadar yaşayabiliyor. 자기가 가지고 있는 능력만큼 또 돈을 벌게 됩니다. Yani kendisine sahip olduğu yetenek kadar para kazanabilir. 근데 그것을 뛰어넘게 해주는 것이 바로 애터미 비즈니스입니다. Ama bunların hepsini aşan şey bir direkt olarak Atomi işi. 저는 20대 초반에 결혼을 하고 또 아이들을 가르치면서 아이들을 낳고 이렇게 살았을 때 30대 중반이 됐을 때 저의 삶은 매일매일 똑같았어요. Ben 20'lerin başlarında evlenmiş, daha sonra çocuklara piyano öğretirken 2 tane çocuk doğurmuş bir kişi olarak 30'larımın artık ortasına geldiğimde her gün benim için aynıydı. 막연하게 40대 중반이 넘어가면 어떻게 살아야지? 50대가 되면 어떻게 살아야지? 내가 나이 들었을 때는 이런 모습으로 살고 싶다라고 생각은 했지만 제가 살아온 세월을 생각해 봤을 때 그게 쉬운 것은 아니라는 거를 금방 깨달을 수 있게 되었습니다. Daha sonrasında 40'larıma geldiğimde, 50'lerime geldiğimde acaba nasıl yaşayacağım, nasıl bir hayat süreceğim diye düşünmeye başlayıp çocuklarım büyüdüğünde onlara yeterince yani desteği verebilecek miyim diye düşününce yani artık bir şeylerin yanlış gittiğini anladım. 그런데 제가 애터미를 만나서 완전하게 다른 삶을 살고 있어요. Ama şu an Atomi ile tanıştıktan sonra eskisinden tamamen farklı bir hayat yaşıyorum. 돈을 버는 것이 오로지 하나의 목표가 될 수는 없습니다. Tabii ki para kazanmak normal bir insanın sadece tek hedefi olamaz. 저한테 더 중요했던 거는 제 인생을 제가 선택할 수 있는 그 주도권이었습니다.
다시 말씀 주세요, 총장님. 네. 저한테 돈보다 더 중요했던 거는 제 삶을 제가 선택해서 나갈 수 있는 그런 힘? 힘이었던 것 같아요. Hmm. 힘이라고 생각하면 Evet. 좋겠습니다. 네. Benim o yüzden benim için önemli olan şey para değil de kendi hayatıma istediğim gibi yön verebilecek o güce sahip olmak en önemli şeydi. 보통 한국에서 저처럼 가정주부는 그냥 해야 될 거를 하다 보면 그러니까 아침에 뭐 아이들 챙기고 또 뭐 빨래하고 이런 거 하다 보면 하루가 금방 지나갑니다. Normalde Kore'de eğer bir ev hanımıysanız zaten sabah çocukları uyandırıp okula gönderip böyle temizlik, çamaşırla uğraştığında gün çok hızlı geçiyor. 하루가 금방 지나간다는 건 어떤 뜻이냐면 10년도 금방 지나간다는 뜻입니다. Yani bu bir günün hızlı geçmesi 10 yılın hızlı geçmesinin anlamında demek. 어느 순간 저도 꿈을 잃고 살았더라고요. Bu yüzden ben de bir gün geldiğinde artık gelişigüzel yaşamaya başlamıştım. 근데 하루하루 열심히 살아내느라 내가 꿈을 잃어버렸는지조차도 몰랐습니다. Ama her gün böyle sıkı çalışmazsan hayalin elinden kayıp gittiğini o zamanlar hiç düşünmedim. 제가 애터미를 해서 경제적인 자유가 생긴다면 과연 무엇을 하고 있을까 한번 생각해 보게 되었습니다. Ama Atomi'yi yapıp para kazanmaya başladıktan sonra ne yapsam diye düşünmeye başladım. 여러분들 다 인생 시나리오 쓰시나요? Hepiniz hayal senaryolarınızı yazıyor musunuz? 네. 저도 꿈이 있다고 생각을 했는데 막상 글로 써보려고 하니까 꿈이 없더라고요. Ben de hayalim olduğunu her zaman düşünüyordum ama bir oturup yazmaya başlayınca hayalimin olmadığını fark ettim. 제가 만약에 돈을 벌겠다는 목표 하나만 가지고 애터미를 했다면 애터미를 못했을 겁니다. 다시 네. 정정해. 제가 만약에 돈을 벌겠다는 목표 하나만 가지고 이 사업을 했으면 아마 애터미 사업을 끝까지 못했을 겁니다. Ama ben sadece tek hedefte çok fazla para kazanacağım hedefiyle Atomi'ye başlasaydım bu zamana kadar bu işi yapamazdım. 왜냐하면 저는 아이들을 가르치는 일로 이미 괜찮은 소득을 벌고 있었거든요. Çünkü sadece çocuklara piyano öğretsem bile iyi bir gelir elde ediyordum. 애터미를 처음에 시작하니까 멤버십이 없어서 돈이 수입이 완전히 끊긴 상태로 시작을 하다 보니까 더 힘들었습니다. Tabii ki Atomi'ye ilk başladığınızda tüketici grubu oluşmadığından dolayı hani para kazanmanız uzun zaman alıyor. Gerçekten o zamanlar zordu. 그리고 해보지 않은 일이었기 때문에 일 자체가 저한테는 어렵다기보다는 낯설어서 힘들었던 것 같습니다. O yüzden ilk başta 좀 끊겼어요. 다시 말씀. 네, 저는 문제예요. 네네. 제가 잠시만요. 저도 까먹었어요. 미안합니다. 아니요. 이 일을 처음에 했을 때 일이 어렵다기보다는 일이 낯설어서 어려웠던 것 같습니다. O yüzden bu işe ilk başladığımda işin zor olduğunu değil de ben yapamadığım için zor olduğunu düşündüm. 사람을 아이들만 만나다 어른을 만나는 게 힘들고 제품을 권유해야 된다는 것 자체가 저한테는 너무 어려운 일이었습니다. Çünkü bu işi yapmaya başladığımda çocuklarla değil de gençler hani böyle orta yaşlılarla artık yaşı fazla insanlarla buluşmak çok daha zordu ve her seferinde ürünleri anlatmak bana zor geliyordu. 회원 가입을 많이 시키고 물건을 많이 팔아야 되겠다고 생각했다면 저는 아마 버틸 수 없었을 거예요. Çok fazla üye yapılması ve ürün satılması gerektiğini hani bilseydim eğer öyle bir şey olduğunu hayatta dayanamazdım. 그런데 제가 버틸 수 있었던 이유는 저는 시간의 자유를 가지고 싶었습니다. Ama benim dayanmamı sağlayan şey bunun ileride zaman özgürlüğüne dönüştüğüydü. 저는 학원을 크게 운영을 했기 때문에 돈은 벌었지만 시간의 자유가 없었습니다. Tabii ki ben büyük bir kursu yönetebiliyordum. Bunun yanı sıra çok fazla para kazandım ama zamanım hiç yoktu. 제가 시간의 자유를 얻으려고 하면 금전적으로 대가를 지불해야 됐습니다. Bu yüzden ben gerçekten eğer zaman özgürlüğüne sahip olmak istiyorsam büyük bir ev yapıp orada kalmalıydım. 그런데 애터미로 시간의 자유와 그다음에 경제적 자유를 동시에 가질 수 있다고 했기 때문에 제가 이 사업을 알아본 겁니다. Ama Atomi'de hem zaman özgürlüğünü hem de ekonomik özgürlüğü aynı anda yakalayabilirsiniz diye söyledikleri için Atomi'ye başladım. 제가 지금 한국에서 나이가 45살이에요. Şu an Kore'de 45 yaşındayım. 근데 저희
큰 아들이 올해 20살입니다. Benim büyük oğlum 20 yaşında. 저는 아이들이 어느 만큼 성장을 했고, 저의 삶을 살 수 있는 시간이 지금 너무나도 많이 남아 있습니다. Yani çocuklarımın artık hani büyüdükten sonra iyi bir yaşam kurmaları ve benim gibi aslında zaman özgürlüğüne sahip olabilmeleri için çok fazla zamanları var. 어렸을 때부터 공부를 했고, 결혼을 했고, 자녀를 낳아서 키우면서 지금 여기까지 왔는데요. 지금까지의 삶과 다르게 앞으로의 삶은 또 다른 새로운 삶을 살 수 있을 거라는 그런 기대감이 있습니다. Küçükten beri ders çalışıp daha sonra evlenip iş yapıp böyle çocuk doğurup derken zamanım geçti ama neredeyse şu ana kadar yaşadığım zamandansa bundan sonraki yaşamımın bu normal yaşamına çok daha tatmin edici ve güzel anılara sahip olduğunu düşünüyorum. 그런데 제가 만약에 애터미를 만나지 않고 아직도 아이들을 가리켰다면 저는 매일매일 힘들게 아이들만 가리키고 있었을 거예요. Tabii ki o zamanlar Atomi'yi seçmeyip normal işime devam etseydim şu an bu yaşta küçük çocuklara piyano öğretmekte çok zorlanacağımı düşünüyorum. 그리고 한국의 아이들은 젊은 선생님을 좋아합니다. Ve Kore'deki çocuklar genç öğretmenleri daha çok seviyorlar. 어, 시간이 지날수록 저도 나이를 먹겠죠. Tabii ki zaman geçtikçe ben de yaşlanıyorum. 네, 할머니 선생님은 애들이 별로 좋아하진 않습니다. Böyle yaşlı bir nene kılığında olan bir öğretmeni kimse sevmez. 네, 아이들하고 너무 오랜 시간 있다 보면 저도 스트레스가 많아질 것 같아요. Bu yüzden eğer o zaman öyle olsaydı çocuklar sayısı arttıkça ben daha fazla stres olacaktım gibi hissediyorum. 그래서 친절하게 하지 못하고 짜증을 내고 화를 낼 때도 생길 것 같아요. O zamanlar böyle çok nazik, yaşım ilerlediği için nazik olamayacağım, sinirlendiğim anlar da çok olacaktı. 그런데 20대, 30대를 아이들 가르치는 일을 하고 제가 40살에 이 일을 마무리했기 때문에 저의 직업은 지금 저한테 너무나도 소중하고 좋은 추억으로 남아 있습니다. Böyle düşündüğümde de gerçekten 20'lerimde, 30'larımda çocuklara ilgilendiğimde çok iyi geliyordu. Ama şu an bu işi seçtiğim için kendimle gerçekten gurur duyuyorum ve aşırı tatmin edici. 네, 저에게는 지금 새로운 꿈이 생겼습니다. Ve benim yeni bir hayalim de oluştu. 그동안의 저의 애터미 사업은 멤버십을 구축하는 데 모든 것이 집중되어 있었습니다. 다시 말씀 네, 주세요. 그동안의 저의 애터미 사업은 멤버십을 구축하는 데 모든 집중을 하고 있었습니다. O yüzden ben o zaman aslında bundan sonraki zamanda kendi grubumu oluşturmaya ve onlara odaklamaya çalışıyorum. 현재 저의 멤버십은 99%가 한국입니다. Şu an benim grubumun alt ekibinde bulunan %99 kişi Kore'de. 네, 저는 다른 언어를 할 줄 모르기 때문에 한국에서 할 수밖에 없었습니다. Başka dil bilmediğimden dolayı Kore'dekilerle çalışmaktan başka çarem yoktu. 해외 인맥도 전혀 없습니다. Ve hiçbir yurt dışında bağlantım da yok. 그런데 2023년 올해 들어서면서부터 조금씩 해외 멤버십이 생기기 시작했습니다. Ama 2023 yılı girer girmez benim de yurt dışında gruplarım oluşmaya başladı. 네, 6년 동안 한국에서 구축해 놓은 멤버십 가운데 연결되어지는 사람들이 있는 거죠. Tabii ki 6 yıl boyunca Kore'de bu işi yapıyorsam bağlantısı olan insanlar ortaya çıkmıştır. 지금 저의 파트너분 두 분이 현재 터키에 나가서 열심히 사업을 진행하고 있습니다. Şu an benim partnerlerim arasında 2 kişi de Türkiye'de ve atom işini sıkı bir şekilde yapıyorlar. 매일매일 터키 멤버십이 한 명 한 명 늘어나는 것을 저는 앱을 통해서 확인을 할 수 있습니다. Ve her gün benim Türkiye'de bulunan partnerlerimin arttığını da bilgisayardan kontrol edebiliyorum. 여러분들한테도 한국 멤버십이나 혹은 또 중국 멤버십이나 다른 나라의 멤버십이 생기면 좋으시겠죠? Tabii ki sizlerin ekibinde de Koreli ya da başka ülkeden böyle kişiler, partnerlerinizin oluşması iyi hissettirir. 네, 아직은 멤버십이 작다고 생각하시는 분들은 정말로 열심히 한번 탄탄한 멤버십을 만들어 보시기를 바랍니다. O yüzden hala şu an grubum küçük diye düşünen kişiler gerçekten sıkı bir çalışarak güçlü bir grup oluşturmayı düşünsün. 혼자서 하는 것이 아니라 지금 내 옆에 있는 사람과 함께 하는 겁니다. O yüzden sadece kendinizin yaptığı değil de sizlerle beraber olan insanlarla beraber yapacaksınız.
그렇게 진행을 하다 보면 여러분들이 생각하지도 못한 멤버십이 여러분들 멤버십 안으로 들어오게 됩니다. Bunu yapmaya devam ettiğiniz süre boyunca da hiç tahmin edemeyeceğiniz kişiler sizin alt liglerinizde yer alacak. 저는 전 세계에 나가 있는 애터미가 나가 있는 국가를 다니면서 제가 애터미를 전하는 것이 저의 새로운 목표가 되었습니다. Şu an Atomi'nin olduğu Atomi'nin açık olduğu ülkeleri gezerek orada farklı gruplar oluşturmak benim ilk sıradaki hayalim. 그래서 뭐라도 해야 될 것 같아서 영어 공부라도 조금 더 해야 되겠다고 생각하고 있습니다. O yüzden bunu yapmak için de bir şeylerin yapılması gerekiyor diye düşünerek İngilizce çalışmaya başladım. 예전에는 전 세계를 돌아다닌다고 생각을 했을 때는 아는 곳이 없어서 못 간다고 생각했습니다. Eskiden dünyayı dolaşmak gibi hani böyle isteğim vardı ama bildiğim yer yok diyerek bundan vazgeçmiştim. 근데 지금은 애터미가 나가 있는 모든 국가에는 갈 수 있다는 용기가 생깁니다. Ama şu an Atomi'nin açık olduğu her ülkeye gidebilirim diye bir cesaretim oluştu. 아마 한국에서 아이 둘을 키우는 엄마가 저와 같은 꿈을 가진 사람들은 거의 없을 겁니다. Kore'de 2 tane çocuğu olmuş bu yaşa gelmiş annelerin yani böyle hayalleri olduğunu düşünmüyorum. 제가 글로벌 플랫폼 비즈니스인 애터미를 만났기 때문에 이 꿈을 꾸는 것 또한 가능한 일이라고 생각합니다. Ben global ve platform işi olan Atomi'yi seçtiğimden dolayı böyle hayaller kurabildiğimi düşünüyorum. 오늘 여기에 들어오신 모든 분들도 이미 애터미를 알아보신 분들이라고 생각합니다. Bugün bu toplantıya katılan kişilerin de zaten Atomi'yi hani duyup buraya geldiklerini biliyorum. 애터미를 알아본 여러분은 이미 성공자라고 저는 얘기하고 싶습니다. Atomi'yi araştıran ve böyle katılan sizlerin şimdiden başarılı olduğunu düşünüyorum. 나는 이미 성공했다라고 생각을 하고 시작을 하는 겁니다. Yani ben zaten başardım deyip bu şekilde başlayın. 못하면 어떡하지? 안 되면 어떡하지? 이런 생각은 하시면 안 됩니다. Yapamazsam ne olacak, zorlarsam olmazsa ne olacak diye düşüncelere sahip olmayın. 그렇게 생각하는 순간 그렇게 실현이 됩니다. Çünkü öyle düşündüğünüz anda öyle olmaya başlıyor. 내가 할 수 있다고 생각했을 때 하게 됩니다. Ben yapabilirim diye düşündüğünüzde yapar hale geliyorsunuz. 여러분들이 전 세계를 지배하는 그런 사업자가 된다고 생각하십시오. Dünyanın her yerinde büyük grupları olan başaran bir insan olduğunuzu düşünün. 애터미는 상한선이 있기 때문에 우리 모두가 다 그 꿈을 이룰 수 있습니다. Atomi'de gelir sınırı olduğundan dolayı hepimiz sahip olduğumuz hayalleri gerçekleştirebiliriz. 내가 누군가의 꿈을 내 스폰서의 꿈을 이루게 해주기 위해서 내가 존재하는 것이 아니라 나라는 사람은 애터미에서는 내 파트너의 꿈을 이루게 하기 위해서 존재하는 사람이 됩니다. O yüzden ben sponsorumun hayallerini gerçekleştirmek için orada yer alan biri değilim de kendi hayallerimi gerçekleştirmek, partnerlerimin hayaline de yardımcı olmak için bu konumda bulunan biriyim diye düşünmelisiniz. 나를 통해서 많은 사람들이 성공할 수 있기 때문에 내 주변에 사람이 끊이질 않습니다. Benim sayemde çok fazla kişi başarılı olabileceğinden dolayı çevrenizde insan bitmeyecek. 여러분은 죽을 때까지 외롭지 않은 삶을 살 수 있습니다. Yani ölene kadar çok tatmin edici bir hayat yaşayabilirsiniz. 네, 그 시작은 세미나에 참석하는 걸로부터 시작이 됩니다. Ve bu başlangıç sizin bir seminere katıldığınız andan itibaren başlar. 네, 이것은 정답입니다. Bu işte bu işin cevabı. 혹시라도 아직도 고민하고 계시거나 망설이고 계시는 분이 계시다면 더 이상은 이제 고민하거나 망설이지 않으셨으면 좋겠습니다. Hala aranızda endişe eden, tereddüt eden kişiler varsa bundan sonra bu zamanı endişe ve tereddüt etmeye harcamamasını umuyorum. 여러분들이 애터미 세미나에 앉아 있는 그 일로부터 애터미는 시작이 됩니다. O yüzden sizin seminerde oturacağınız o görevi hallettikten sonra Atomi sizin için başlıyor. 내가 물건을 많이 파는 것이 아니라 그 자리에 앉아 있음으로 인해서 많은 사람들이 연결되는 일로 여러분들한테는 큰 매출이 올라오게 될 겁니다. Benim ürün sattığım değil de seminerde olmam gereken konumda olduğum ve insanları buraya bağladığımda sizin tahmin edemeyeceğiniz kadar satış ortaya çıkıyor. 네, 저도 언젠가는 또 터키에 직접 가서 애터미를 얘기할 수 있는 날이 오면 좋겠는데요. Benim de bir gün Türkiye'ye gidip Atomi'yi sizlerle bizzat yüz yüze konuştuğum bir gün gelmesini umuyorum.
네. 그때 만약에 제가 터키에 간다면 저를 보고 한번 웃어주시면 제가 줌미팅 때 만났던 걸로 기억을 하도록 하겠습니다. Ben Türkiye'ye geldiğimde beni görürseniz böyle hafif bir gülümseyin. O zaman bu Zoom toplantısında yaptığım eğitimden dolayı beni tanıdığınızı hatırlarım. 네. 오늘 부족한 제 강의 들어주셔서 너무 감사합니다. Bugün eksik de olsa benim eğitimimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. 네. 다시 만나게 되기를 간절히 바라겠습니다. 감사합니다. Tekrar sizlerle buluşmayı çok istekli bir şekilde istiyorum. Teşekkür ederim dedi. 감사합니다, 총장님. 감사합니다. 감사합니다, 총장님. 네, 여러분 잘 들으셨나요? Hepiniz güzelce dinlediniz mi? 제가 볼 때는 정말 필요한 내용들을 다 이렇게 얘기해 주신 것 같아요. Bana göre önemli içeriklerin hepsini söyledi. 오빠 소리 왜 이상해? 잘안 들려? 지금 들리는데 깨끗하지 않아. 응, 지금 이상하네. 소리가 잘 안 들리나 보네. 오케이. 좀 가까이서 할게. 뭐, okey. 방금 내가 말한 거 다 통역했어요? 번역했어. 네, 그래서 애터미 사업을 되게 저도 이제 어떻게 하셨는지 그런 뭔가 비전이나 이런 거에 대해서 자세히 몰랐는데 오늘 또 이렇게 들으니까 애터미 시작한 이유가 참 다 사람마다 다 비슷한데 또 이 이야기 들으니까 저도 또 동기부여가 되는 것 같아요. Atomi'yi aslında nasıl yapacağımızı, nasıl hangi kural, hani yaptığımız süre boyunca hangi ilkelerin olması gerektiğini açıkladı ve insandan insana Atomi ile tanışma hikayesi farklı olsa da Atomi'yi seçme sebepleri hep aynı şeye dayanıyor. 네, 그래서 오늘 강의 정말 너무너무 감사드리고 사실 오늘 강의에서 가장 중요한 거는 그거 같아요. 우리가 이제 시스템 참석을 잘 하자거든요. Hı. Ve bugün bize eğitim verdiği için çok çok teşekkür ederiz. Eğitimin içerisinde en önemli, yani en anahtar kelime sisteme katılmak. 네, 시스템이라는 게 뭐 별건 없고 저희 본사에서 진행하는 세미나들 그리고 이런 팀에서 진행하는 네, 미팅 같은 거 있잖아요. 줌 미팅 같은 거. Bizim sistem dediğimiz şey genel merkez tarafından düzenlenen seminerler, taksis akademiler gibi ve bizim grubumuzda bulunan Zoom toplantıları gibi böyle oluşturulmuş sistemler. 네, 나부터 참석을 해야지 나도 안 가는데 파트너한테 참석하라고 할 수는 없는 거거든요. Çünkü ilk olarak bunlara katılmaya kendimden başlamam gerekiyor. Eğer kendim başlamazsam bir partnerime buraya katıl diyemem. 네, 이 애터미는 제가 보니까 개인이 능력이 너무 뛰어나가지고 성공하는 거는 아니고요. 이게 결국에는 팀 사업이고 복제 사업이기 때문에 회사의 시스템 모든 걸 적극적으로 다 우리가 활용을 해야 돼요. Bana göre Atomi'de başarılı olan kişiler kendi yeteneklerinden dolayı başarılı olmadılar. Onlar sistemin içerisinde bulunduklarından dolayı sistem içerisinde ne yapmalarını iyi öğrendikleri için başarılılar. 네, 어떻게 보면 이런 줌 미팅 시스템도 누가 이렇게 개인이 혼자서 만들기는 어렵지만 이미 팀에서 가진 시스템이 있으면 적극적으로 활용하는 게 여러분 사업에 훨씬 좋겠죠? Ve böyle Zoom toplantısı gibi sizin kişisel olarak düzenlediğinizde çok zor olabilecek bir şeyi takım olarak yaptığınızda çok çok kolay olması da aslında bu işin hem sistem işi hem takım işi olduğunu gösteriyor. 네, 그래서 저희가 매주 수요일 오전 10시에 이렇게 한국인 직급자분들 모셔가지고 비전 듣는 줌 미팅 시간이 있고요. O yüzden bizim her çarşamba günü saat 10'da böyle Koreli de bu işi yapan kişilerin gelip bize eğitim verdiği bir zamana sahip oluyoruz. 네, 그리고 매주 일요일 오후 9시에 저희 현지 터키 직급자분들이 마케팅 플랜, 그리고 회사 소개, 그리고 제품 소개하는 시간이 있어요. Daha sonrasında ise pazar günü olan saat 9'daki toplantıda da bizim Türk ekibimizdeki kişilerin şirket tanıtımı, kazanç planı ve ürün tanıtımı yaptığı daha temel eğitimlerin olduğu bir toplantı oluyor. 네, 줌 미팅은 진짜 시간이나 장소나 이런 거를 전혀 이렇게 불편함 없이 저희가 인터넷 하나로 들어올 수 있는 거니까 많은 참여 적극적으로 해주시고 그리고 초대도 많이 많이 좀 부탁드릴게요. Zoom toplantıları sizin böyle size rahatsızlık vermeden, herhangi bir yere zorla gitmenizi sağlamadan istediğiniz gibi katılabilecek toplantılar olduğundan dolayı toplantılara rahatça katılabilirsiniz ve başka insanların katılmasını da sağlayabilirsiniz. 네, 그 사람이 뭐 이걸 듣고서 애터미를 할지 안 할지는 그 사람 선택이니까 여러분이 초대를 많이 하시면 하실수록 여러분 애터미 성공에 더 빠르게 접근하는 길이라고 생각하시면 될 것 같아요. Bir kişinin bu eğitimi dinledikten sonra bu işi yapıp yapmaması onun kendi tercihi olabilir. Ama böyle bir şey dinlemesi için de sizin o kişileri düzenli olarak aktif bir şekilde böyle toplantılara davet etmeniz gerekiyor. 네, 그리고 저희
이번 주 토요일에 다시 한번 말씀드릴게요. 석세스 아카데미가 있고요. Tekrar söyleyeceğim. Bizim cumartesi günü İstanbul'da Success Akademi var. 네, 메리어트 시실리 호텔 유럽 사이드에 있는 거죠. 이거 꼭 많은 분들이 참여하셨으면 좋겠고요. Bu şurada yazan otelde, Şişli'de bulunan bir otelde yapılacak. 네, 근데 아마 제 생각에 진짜 많은 분들이 참여를 하셔가지고 진짜 사람이 많을 거예요. Bu sefer bizim düşüncemize göre gerçekten çok fazla insan katılacak. 네, 그래서 아무래도 사람이 너무 많다 보니까 커피나 이런 게 조금 떨어질 수도 있는데 리더분들이 여기 계신 줌 미팅 참석하신 직급자분들이 좀 아래 멤버들 잘 좀 챙겨주셨으면 좋겠고요. Tabii ki çok fazla insan olduğundan dolayı kahve molası verildiğinde kahve miktarında eksiklikler yaşanabilir. Bu yüzden burada bulunan kariyer sahipleri ve lider olan kişiler partnerlerine hani iyi, bu durumda iyi şey yapsınlar diyor. 네, Türkçesini 그리고 unuttum. 이번 주 토요일 끝나고 다음 주에 이제 이더구 임페리얼이랑 이제 원데이 세미나 투어가 있어요, 지역마다. Bu hafta Success Akademi'den sonra haftaya olan yani haftaki programda İdogu İmperyal'de İmperyal her şehirde One Day seminer düzenleyecek. 네, 이 원데이 세미나에는 저희 그 메멧 생기즈 샤론로즈 마스터도 같이 다니면서 또 이렇게 강의를 하거든요. Bu One Day seminerlerde yani bu One Day seminer haftasında bizim grubumuzda da sponsor olan Sharon Ozmaster Mehmet Cengiz yani eşlik edecek. Sürekli program içerisinde olacak. 네, 그래서 이 원데이 세미나들 가시면은 똑같아요. 뭐 마케팅 플랜, 회사 소개 이런 애터미에 대한 정보를 얻을 수 있는 세미나가 지역마다 열리는 거니까 이 시간이랑 지역이랑 호텔 확인하시고 가실 수 있는 분들은 반드시 가시고 주변 분들 많이 많이 초대해 주세요. Bu Success, ya bu One Day seminerler yine şirket tanıtımı, kazanç planı ve ürün tanıtımının olduğu hani bilgileri içeriyor. Bu yüzden her şehirde hani böyle farklı şeyler de olduğundan dolayı tarihi ve yeri kontrol ederek siz de gidebiliyorsanız gitmenizi umuyoruz. 네, 그래서 이번 주 석세스 그리고 다음 주 원데이 세미나까지 제가 따로 참여하시는 분들 대상으로 이벤트를 또 이제 만들어서 곧 그 공지할 거니까 많은 기대 부탁드릴게요. Aynı şekilde bu seminerlere katılan kişiler içerisinde Success Akademi içerisinde ayrı etkinlikler düzenleyeceğimizden dolayı çok fazla katılıp bu etkinliklerden de yararlanmanızı umuyoruz. 네, 그러면은 오늘 아침부터 줌 미팅 많이 많이 이렇게 들어주셔서 다들 감사하고요. Bu sabahki toplantıya böyle güzel katılım sağladığınız için teşekkür ederiz. 네, 마지막으로 사진 찍고 끝낼게요. Son olarak fotoğraf çekinip bitireceğiz. 우리 하트하거든요. 여러분 하트요. Çok fazla kişi var o yüzden biraz bekleyin. 조금만 기다려주세요. Maalesef. 네, 끝났습니다. 히트. İyi, teşekkür ederiz. 네, 너무 감사하고요. 모두 좋은 하루 보내세요. Herkese teşekkür ederiz. Bugün de güzel bir gün geçirin. 이gün에 İyi günler.